Helo a croeso I Sgrolio drwy y cyfres gan bobl ifanc I bobl ifanc. Heddiw, da ni'n trafod Etholiad Senedd Cymru, Beth Alaw Williams a dwi'n falch o ddeud yn ymuno fo fi, mae Lovell o Hansh Dim Sbin a Gwion Rhisiart, sylfaenydd Senedd Explained. Sut wyt ti wedi gweld o bod yn greu'r gynnwys gwleidyddol yn ystod y cyfnod yma? Pa mor hawdd ydi o I trio gael bobl ifanc I ymgysylltu ac I wneud cynnwys sy'n cyrraedd nhw? Dwi'n joio'r sialens o feddwl am ffurf creadigol, o feddwl tu allan i'r bocs, o arbrofi. A dwi'n meddwl y prif beth dwi wastad yn ystyried wrth gwneud yng nghynnwys I yw be swn i'n licio gweld, be sy'n neud I fi stopio. Yn enwedig, dwi'n trio cadw os y gallai yn ysgafn, cos fi'n gwybod bod yna lot o stwff trwm allan yna, a dyw pobl yn gyffredinol ddim yn mynd ar eu cyfryngau cymdeithasol I ddysgu am politics Cymraeg, ond job fi yw I drio stopio nhw yn eu tracks a wneud ni. So na, dyw e ddim yn hawdd, mae'n sialens, ond dwi'n joio. Ia, bendant, mae bach fel da chi'n gorau trio cwrdd â pobl ifanc ar ei lefel nhw, a trio cysylltu efo nhw yn y ffordd nhw eisiau gael eu cysylltu efo. Dwi'n mynd amdano chdi Gwion, yn amlwg efo gwaith chdi efo Senedd Explained. Pa fath o gynnwys ti'n creu ydy'r beth sydd I weld yn landio efo pobl ifanc fwyaf? Be ni wedi ffeindio yw, os ni'n dal ar digwyddiadau neu'r datblygiadau yma, pan maen nhw'n topical, hynny, pan mae'r manifesto'n dod mas, pan mae unrhyw arweinydd sylwadau sydd falle'n ddadleuol, I dal sylw fi'n credu, a dal sylw yw'r peth allweddol yn hyn. Enghraifft gyda arweinydd o'r ban, pan ni'n bod yn post dan nhw, dyw pobl ifanc gyffredinol ddim wir eisiau edrych trwy data am bwriad pleidleisio, ond os chi'n fframio fe a dangos bobl sef o'n berthnasol i'n yma, esbonio fe mewn ffordd sy'n hygyrch dyna'r gair arall allweddol I ddysgwylio Senedd Explained a'r cynnwys sy'n neud bod e'n hygyrch mewn termau fe pobl yn deall. Da chi'n gorau gweithio mewn newyddion neu gwleidyddiaeth I wybod fod yr algorithm yn peth pwerus iawn. Os da chi ar un ochr o Instagram, ella di'r negesu gwleidyddol ddim yn cyrraedd chi. Os da chi ar Food Talk neu Book Talk, ella da chi ddim yn gweld lot o gwleidyddiaeth. Felly, beth da chi'n dweud, Gwion, fatha sut ydyn ni'n mynd o amgylch trio gael allan o'r echo chambers na, o jyst clywed yr un negesu trwy'r adag, hyd yn oed yn gwleidyddiaeth, achos os da chi efo penderfyniad chi wedi wneud, da chi yn dieddol o weld lot gan yr un pleidiau. Felly sut ydyn ni'n mynd ati I ymestyn echo chambers ni a beth sydd yn popio fyny ar feeds ni? Wel, tip 1, dilynwch Senedd Explained a Hansh Dim Sbin. Tip 2, dilynwch pobl chi'n ddim yn cytuno gyda. Mae hynny'n ffordd da o gael allan o'r siambr echo yma. Pa bynnag ochr o'r ddadlwyd yn piano, mae'n rili iach I weld yn ochr arall. Mae'n edrych I feddwl yn critical am beth chi'n credu ynddo. A mae'n edrych I feddwl am y perspektif all wrth gwrs. A gall y newid eich meddwl chi, neu gall fe wneud chi mynd yn fwy gadarn yn barn chi. Felly, dilynwch pobl chi'n angytuno fi'n credu gyda, a wedyn, ydych chi'n neud hynny, chi'n dechrau dod allan o'r un fath o echo chamber wedyn. A I chdi, Caitlin, yn bersonol, sut ti'n mynd o amgylch I gael, achos yn amlwg mae'n bwysig I chdi'r cynnwys ti'n greu, fod ti'n gwlad negesu gan bob fath o leisia. Sut ti'n mynd o amgylch I wneud yn siŵr fod ti'n gael yr holl negeseuon yma, a fod ti ddim yn stuck yn gweld yr un peth? Fi'n fan mawr o'r podcast gwleidydd dda. Fi'n gwrando ar hwnna yn wythnosol. Pethau fel Wales Cast, fel just ehangu be chi'n darllen y news, a dwi'n deffro I bwletin newyddion hefyd. Mynd I ffeindio'r stwff, mae'na gymaint o gynnwys da allan na. Mae'na fi yn bersonol ddim yn gwylio'r teli lot, ond mae'n wedi bod lot o ddadleuon ar y teli. So os gennych chi ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth neu dysgu mwy, mae'n ddigon o stwff allan na. A y ffordd dwi'n teimlo o ran cyrraedd pobl, allai mon trio ngor y glas, fel fi'n neud y cynnwys, dwi'n neud y mor engaging ag y gallai, dwi'n neud yn ddidiedd, a unwaith mae allan yn y byd, dyna ni, ddim job fi yw dewis beth sydd ar algoritmau pobl, dyna yw job y bosses tech. So, allan ni'n mon neud be ni'n gallu neud.
Wyt ti'n meddwl da ni allan di-ystyru bach ar cyfryngau eraill, achos heddiw da ni siarad lot am gyfryngau cymdeithasol, ond ydy radio a podcasts a ar-lein, ydy heina yn arfu bobl ifanc hefyd, fatha, wyt ti'n meddwl da ni angen ei bach mwy o bwyslais ar heina? Dwi'n ymgysylltu efo lot fawr iawn o ffyrdd media, a dwi jyst yn meddwl y prif beth yw wneud yn siŵr bod yna gynnwys ar bob un, bod yna stwff ar y teli, bod yna stwff ar y radio, bod yna bodlediadau, bod yna stwff ar social media i bawb, i drio gael y reach mwyaf posib. Dwi'n meddwl ti wedi cymharu gwleidyddiaeth o blaen i rhywbeth fel Opera Sebon, efo cymeriadau, side plots, pobl ddim yn gwybod beth ydy'r lore, beth sydd wedi dod cyn. Pa mor bwysig ydy o fod pobl yn kind of dipio troi nhw fewn a yn gwylio'r soap opera ma wan? Wel, dwi'n meddwl bod y reswm dwi'n cymharu i Opera Sebon neu'r rhaglen reality yw dwi'n deall bod gwleidyddiaeth yn rhywbeth eitha scary a overwhelming bod pobl ddim yn deall. Dwi'n deall pan bod lot o bobl ifanc ddim yn ymgysylltu efo gwleidyddiaeth yn gyffredinol a gwleidyddiaeth Cymraeg. Mae fel Opera Sebon, fel os o ti yn ymuno hanner ffordd drwyddo, ti ddim yn deall y context i gyd, ti ddim yn deall hanes, y straeon pan mae pethau gwahanol yn digwydd. Mae fe yn rili gymleth, ond wrth i ti, dechrau dysgu mwy a mwy a mwy trwy steps bach fel falle fideos fi neu Senedd Explained, wedyn ti'n dysgu mwy a ti'n fel dwi wedi mynd yn bach mwy nerdy a gwrando'r podcast a darllen yn fwy a ti'n dechrau deall, mae fel y building blocks i Lego yn dod at ei gilydd a mae'n haws gweld pan mae stori newyddion yn dod fyny, gweld yn ei gyd-destun hanesyddol a rhyngwladol neu be bynnag yw'r stori. So dwi'n meddwl, peidio bod ofyn ymuno, dyw e ddim rhy hwyr i ddechrau dysgu. Beth rhy hwyr i ddysgu. Dwi'n meddwl da ni'n sylwi hynna bob un dydd fyd. I gloi, Gwion, yn amlwg nes di gychwyn fel dipio tro chdi fewn i gwleidyddiaeth pan mae chdi'n aelod o'r Senedd Ieuenctid. I'r person na dwi'n abod sydd heb di gael dim un o'r negeseuon ma, ddim rili'n siŵr pwy i bleidleisio, am ddim yn gwybod os nhw am bleidleisio, be ti'n meddwl di'r allwedd o trio gael y pobl yma i gymryd diddordeb? Pa fath o waith sy'n angen gael ei wneud i wneud siŵr fod y pobl yma yna sy'n meddwl fod gwleidyddiaeth ddim i nhw yn teimlo fel maen nhw'n gael eu cynrychioli? Wel, beth sydd angen gwneud i dangos y pobl yma bod gwleidyddiaeth yn effeithio'r bywyd nhw. Dyw gwleidyddiaeth a popeth sy'n digwydd yn y newyddion yn ryngwladol ddim yn digwydd mewn vacuum. Mae'n da reswm bod ni gyd yn rhoi oriau'r bywyd ni i gyfro hwnna. Mae'n effeithio ar y bywyd ni gyd. Boed hynny yn amlwg yn y gwasanaeth iechyd, ond os ni'n meddwl am pethau fwy abstract, sy'n edrych yn abstract, fel falle digwyddiadau ryngwladol, mae'n effeithio arno ni ar y bywyd ni enghraifft gyflogol yn y ran, gyda chwyddion hefyd. Felly, mae angen dangos i bobl bod gwleidyddiaeth wir yn effeithio ar y bywyd nhw, ond yn fwy na hynny, mwyn gallu newid cwrs hynny. Dyw pob gwleidydd ddim yr un beth, mae amlwg dylanwadu arno. Mae falle bod yn teimlo fel bod gwleidyddiaeth yn gallu bod yn eitha polarising, ond y ffordd bod chi'n newid hynny yw bod chi'n ymgysylltu gyda fe, bod chi'n cyfrannu at yr broses democratic. Fi'n credu bod rhaid gweud yng Nghymru yn lwcus iawn yw bod, sy'n fi'n gweud, bod yr sefydliadau gwleidyddol yma lot o gosach i'r bobl na falle yn Lloegr neu hyd yn oed yn yr Alban. Ti'n dim ond beth da, felly ymgysylltwch gyda nhw achos maen nhw yn effeithio ar eich bywyd. Diolch i chi gyd am diwnio mewn. Dyna oedd Sgrolio Drwy, pennod arbennig oedd yn edrych ar etholiad Senedd Cymru.